Non la Volongkom Aji irrigation alongle illegal occupier atum aphan, dak aron re pen kedo atum aphan eviction nangji pu menang ajak adim pen itum chesonglo, PGR, VGR lo lapen government longle do-an ke eviction nangji pu lake isi part of movement. Kadokave itum pangrum rapet pensi klemlo. Lasi lake first phase latum Volongkom Aji irrigation along eviction lo. Non laso eviction bom ahut ba eviction tanglo. Tangdet pusitame government ahin pen non isi kepangdak do ba social media along ta itum thekpon longlo, je dak latum ako mondir kimji aphan longni adim, kopipi amondir ne neli chinine ta longni hini amondir dak kekimji aphan sorkar pen mane council pen longle pijipo, laso alam klanglo. Lasi lake chokchedet alamlo, lake chokchepik alamlo, lasi netum ke labang ke dak PGR VGR mane kachesong arat atum abang ke itum ke lake kroidun thekthe. Alanglitum mena longle do, alanglitum nane mena mane donation bi de kaprek alamlo. Lasi ladak si ako allotment pithu langpo abang ke itum chedomde. Lasi kopi apotlo lahai amondir aphan sorkar atum kopi anset si la kanghon arlo. Ason jongsi dhorom kaprek kaprek adhorom dopik. Pinai pidang ton men pe pinang pu labang ke. Pi apotsi la isi hini amondir aphan si latum kipiji aphan, latum aphan ning kepangsamji aphan. Laso asai abang ke lake chekroidun thekthe. La government alen. Mane individual alongle nane so alangtum chirung pen namlo la kaprek alam le. Seta sorkar alongle ke nane mondir tang jat tang kipinai thangnat along. Lasi lake rat aphan hadak social organize ba hadak social organization do, menang an song atum do, atum chingvai pensi kopima laso alongle utilize ke rat apharman hadak utilize noi. Seta nane mondir tang, masjid tang, agirija tang, ba Karbi atum pinangne. Lasi labang ke netum chekroidunde. Seta isi alam neli dak pupo he. Labang ke sorkar atum klem kede si me. Labang netum sorkar aphan pini pen pudaklo. Pen ite labang ke non Karbi arat atum munthi si keme. Non la Volongkom Aji along, la irrigation alongle, laso pini eviction det, eviction nangkok, pi apotlo, komat atum kachesong penlo. Lasi chesong se pin pen lake klem kali, sorkar aning yang pen la eviction kali, lake kachesong masi kelong, kachesong masi eviction. Lasi isi pen isi, non la PGR VGR kachesong, laso movement angdeng pen angdeng, pini abang ke sorkar atum akroi nangkoklo, ba sorkar atum adeng nangkok. Lasi chesong lote chunpo. Lasi non legal line putame, pini la-an arni ke council pen sub judice, sub judice pu ningjelo, non e court pen laso sub judice avedet. Pini verdict ke ilitum rat anat rat atum si apharman si verdict ke itum pilo. Lasi la komat kachesong alilo. Adek atum ladak pu he, laso PGR VGR kachesong pen kopilo ale kedopo. Menang lahai criticism do. Pini chesong sete lahai chunji pu he. Pini Volongkom Aji, pini eviction ji pu he. Pini itum la court along itum hai pu he. Himanta Biswa Sarma pen tripartite talk kedo ahut menang an sorkar atum non idan to nangkoklo. Lasi ilitum jongsi chesong pangtang bom, itum jongsi sangsedet, ilitum jongsi lakledet pulo pulote, ilitum kechun chetaji thang alam ave. Chebola dak PGR VGR ta, neli matha abang ke, neli ningthe, neli confident, la arnisi sorkar atum klemvek nangji. Ako klemkle te ke kachesong anso pangtang nangpo. Si Karbi Anglong arat atum thurpak nangpo. Kebi kiti angton pen sorkar aphan la pakompel nangpo sorkar aphan. Pakompel vek nangpo. Lasi neli matha abang ke ilitum chesonglo pulote, ansi pangtang thubomlo pulote, parnisi nangtum theklonglo, parnisi Jagiroad along, Hindikor pu adim along, la Tata kene mini township kepadoji pu along. Pini first ke sorkar atum decision nangji, eviction haladak abang ke terek relo, withdraw relo pu. Seta pini hadak kachesong thurpak ajoine pini Hindikor along hala Tata atum a-township ta pini hadak eviction nangkok ke di, kalima kalang. Pini Pijush Hazarika si pulo dak ke pini withdraw lo. Parnisi hadak Hindikor arat atum, Tiwa arat atum ning cheparong laso alamthe pen. Si lahai pen itum kadokave ta Karbi Anglong arat ta mek prang nang. Si kachesong abang itum ansose pangthai abang si chesik nangpo.